Yɛn ɛ kɛ la nɛy ti gɔw. Mi ci raan ni moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ cɛ ka̱m mɔ ni bi Kuoth jɔ thiec bi wä Kuoth Nhial a mɛ tɔɔdɛ cɛ ka̱m mɔ gua̱a̱r dee rɛp tetdɛ. Kä jaŋ ni puɔ̱nydɛ jakä puɔl. Kä jaŋ lɔcdɛ jakä tɛth ɛ kɔmpɛnɛ kä moc ɛ maar mi gɔaa kɛn ji̱ kɔmpɛnɛ kädɛ. Ɛ la tëk ɛmɔ kä yɛn ji̱ Aprika diaal go̱r ɣöö bia gɛr kɔ kɔn ci ɛ guic ɛ la ɣöö kɛ yɛn ɛ di kuäär malä kɛ yiër. Kuoth Nhial ci jiök ɛn ɣöö mi ci lɔc tɛth ɛ dumi tɔt mi cä ka̱mi mi di̱t bä ci lɔcdu bä tɛth yɛ lɔc tɛth nyin gaat kä Kuoth Nhial puɔth yɛ lɔc tɛth ɛ nɛndun. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ. Mi ci lɔc tɛth kɛ dumi tɔt ɛ ci Kuoth Nhial ɛ ka̱mi mi di̱t lɔcdä tɛth cin. Nyat nɔmɔ cäŋ jiɔ mama mual diaal tiɛ kɛ bɛɛr min ɛn nyam cual inya kumɔ kɔn ɛn jɔw kɔla ruacɛ rɛydɛ nyam mi ca yi̱r ɛ Kuoth Nhial. Kɛ kui̱dɔ la kui̱dɔ dan kɔn nuɛrɛ. Jɛ la lat ɛ kɛ wär kɛnɛ cäŋ ni ɣöö mi ci Kuoth Nhial ilɛp ɛ cuaŋ nɛmɛ cɛ lɛp kä cɛ ji̱ moc kɛ ŋäc ŋuanɛ pɛlä. Ɛ la ɣöö ji̱n lam ni a pal kɛ kui̱ do̱ru. Ɛn pan tiɛɛk kɛ riet mi cä nyal guamɛni. Ɛ dɔ̱ŋ yɛn lat di jɛ la mɔŋ ciɛ mɔŋ lat ni yɛ kɛ thuɔ̱k. Ɛ la dhɔt nuääri mi gui yɛn ɛ jɛ cuŋ ni kä Bentiu ni kä Pangak ni kä Lɔw Nuäär ni kä bä ni dhɔr ji̱ kɛny. Ɛ yɛn biɛ cuɔl ŋu biɛ cuɔl wä ben a dap. Kä mi yɛn i̱ gui yɛn ɛ kɛn ŋuɛ̈ni kɔn te ruɔ̱n ben a mat ɛ gaat kɔn ɛ dhɔl ci ciek kuɛ̈ɛ̈l ɔ. Kɛ jɛn kɛ wär kɛnɛ cäŋ däär ɛ jɛ lia̱a̱, jɛ lia̱a̱, jɛ lia̱a̱. Dee jiön ɛmɛ kɔn gua̱n ɛ gan kɛnɛ man ɛ gan ɛ gua̱a̱ bi kɔn nyuuth thi̱n. Banɛ nyuuth thi̱n nɛmɛ. Ɛn cä lat pan ɛ ɣöö dhol kɛl dee kuɛn ni mɛn jɛ naŋ diɔ̱k kɛ ɣöö dee dhɔl nuääri dee kulɛ pith guic la da̱a̱k kuɛn ni jɛ kä. Cä la la ɣöö mɔŋ lan ni ɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö dhɔl nuääri cɛ thuɔ̱k. Kä ci kɔn yieen gan kɔn kɔn man dap bä ci kɔn kɛ thɔl. Kɛ ɣöö gat mi lar jɛ gat ɛmɛ cäŋ ɛ luäŋ kɛ liɛŋ. A wänä jɛn gua̱a̱r ɛmɛ wi̱i̱ thi̱n ɔni. Kä lat di jɛ gat ɛmɛ ca ya̱r ɛ gaan nyɛ ŋa̱t. Ɛ cɛ mi gɔaa cɛ dee lat nɛ Kuɔth Nhial ci wi̱c kɔn gaat kɔn cɛytan. Kɛ mi lar kɛ jɛn kɛn gaat tɔ̱ kɛ ma̱a̱ taamni. I̱ cikɛ ji̱ wal la wal ti jiäk ɛ maath. Ŋa bi kulɔ kɛ mi raar rɛydi kä mi cikɛ jiäk ɛ mäni ciɛ kɛn kɔn manikiɛn. Gatdu cieŋ ca wut ɛ ca wut mi duaal. Nyuurä ni buɔ̱r ɛmɛn di ji̱n ciaŋ. Kɛ ɣöö gat kä ji̱. Mi la cɔal ɣä gaat kä diaal ti kɔn dee kɛn nyuur buɔ̱rä. Tha̱a̱ŋkiɛn cɛn dee dap tha̱a̱ŋkiɛn dee kɛ dap. Dee kɛn luth kɛ ŋu ni kɛ kui̱ mandapä. Kɛ ɣöö mandapä gɔaa. Dee jiök yɛn nyiëŋ tëëk mi la gɛl kɛ mɛtdan ɣöö i̱ riɛl gua̱a̱l i̱ thilɛ mal. Mi nhɔk lɔcdu jɛ ti̱i̱ kɛ do̱r yɛn nyiëëk kä diaal la̱t jɛ yɛn ɛmɛ kɛ thuɔ̱k. Cɔwdu cieŋ cikɛ nɛn tëëk ɛ nyɛ mi dee lo̱k ɛ nyɛ jurä. Jur kɔn diaal South Sudan cieŋ kɛ go̱r. Mi cɔw nɛn tëë nyɛ nuäärä mi guic ji̱n ɣöö thil cɔw kä thil ɣöö nyuur kɛ jɛ dee bɛ gat. Nya thok ni ma ci bä raar. Kɛ Kuoth ciɛ päl mɔni rɛy ma jɛ leth ɛ cɛ wä thi̱n kä Kuoth ɔ ka̱m raar yɛn wä bɛ dhɔl nuäärä bɛ ben cuŋ. Män jɔɔni kɔn cä ram bikɛ da̱p gaat. Män jɔɔni kɔn kɔn do̱r mi cual ni mi raan ji̱ ɣöö ɛ rɛl ɛ cɔwdɛ ŋa bikɛ da̱p gaat ni. Thilɛ raan. Jɛn ɣöö mi cɔw nɛn cɛ lɛ nyuur kɛ ciek ɛmɔ a tɛth lɔcdu ciek ɛmɔ mi te dun kɛ duɔ̱ɔ̱r ëë ben ni duŋdɛ. Bi Kuoth cɔwdu ben ni tëëk ɣän ɛ bɛ kulɛ rɛp. Mi tëë gua̱lan mi cɔwdu jɛ jiäk kuɛ lät kä UN kɛn thiam ti kɔn ti thi̱n kiɛ lät ɛ kä ŋu. Raan kɔn waŋdu bä lɔ̱ŋ jɛn ciek ɛmɔ kɛ kui̱ do̱ru. Waŋdu ji̱ ciek ɛ bi gui̱ny lɔcdu jɛn kärɔadu. Käm Kuoth ɛ lat ɛmɔ Kuoth bɛ nuääri diaal in cuc. Bɛ kɛ bɛ luäk kɛ jɛ. La dee jɛ kɛ thuɔ̱k. Ku tekä kɛm gua̱th nyin tiɛn kɔn a thi̱n ɛ kɛm guic män jɔɔni guic gaat rɛ̈ni. Ku rɛy wecdan gua̱th diaal ɛn a thi̱n guic män jɔɔni guic gaat rɛ̈ni. Nɛmɛ lat jɛ yɛn nyiäkä tin gɔw. Ko̱ŋä yɛn dhɔran kɔn nuääri lia̱a̱ mɛ biɛ wuni Kuoth wi̱i̱dan ɛ bi kulɛ lɔ̱ŋ. Mi go̱r ɣöö cɔwdu bi Kuoth Nhial ben in tek ɣätdɛ rɛp. Cieŋ tëë ram mi ci nɛn cɛ wäkä jɛ. Cu te jal luaac kɛ jɛ. Kä cu jɛ lo̱k. Kɛ Kuoth ɛ wä ɛ ka̱m raar i̱ ko̱r ɛ ci dhɔl thi̱n kä cuɔk ɛ luɔ̱c raar. Jɛn ɣöö cɛ rɛl kä bi dhɔl nuɔ̱ri bɛ ben piɛth. Rɛy riɛk ɛmɛ cɛ kɔn jɛ. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ɛ tämɛ ɛn wut dhɔaaru la li̱wɛ dɔ̱ŋ rueen ji̱n kɛ jɛn gat ɛ kɛl ɛmɔni. Ŋa̱t dee kɛ lɔ̱p gat dap gatni. Dap ɛ lɔr mi lat dee pan cɛn la la mɔŋ lat dee jɛ kɛ tëë dee kɛl dap ɛ lɔr gatkä. Cuarɛ weŋ kuɔn in. Kɛn tɔ ci duɔth thɔ bikɛ dhɔl nuäärä lɔ lɛl ɛ bɛ luɔ̱ny ni kä tëkdɛ mɛ wal dhɔl nuäärä. Dhɔl bia lɛk cɛ ri kɛ kiɛɛr gatkä. Mi ɛ puɔth ɛ bä kä maran bia lɛk ce̱tkɛ Kiir. Kuoth ɛ te nhial ɛ cɛ lat ɛ ɣöö ba ciek päl kä ni kɛ kui̱ dapädɛ. Tɛ̈th lɔcdä kɛ gaatkä diaal. Ɛn cä wee cä ŋa̱n mi tëë gat Nuäärä mi ci nɛy wä gak ŋäc gaatkä. Gat Nuäärä kiɛ ciek Nuäärä. Ɛn dee ni nyieeny kɛn ɛmɛni. La dee ŋän ɛ ku la yɔ̱n ɛ köö cän ɛ go̱r ɛ bɛc dee bɛc jɛ. Kä mɛ yɛn dhɔl mi yɛn wä gak yɛn bä. Gat kä raan te da ca ŋulɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ bɛ ŋulɛ bɛ dee muɔr pi̱m ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ŋä jɛn ɣöö dhɔr mi cua Nuäär ca lo̱k kɛ nɛy ti nyin ŋuan. Ɛn dee muɔr rɔɔdɛ kɛ mi cär kɛn ɛmɛni tɛ̈th lɔcdä kɛ Nuäär kä ŋuan kɛɛliw kɛɛliw kɛɛliw. Ɛn dee muɔr rɔɔdɛ mɛn ɛmɛ kɛ ɣöö dee kulɛ duec ala ɣöö puɔ̱ny na ci bɛc. Kɛ ɣöö tëë riɛk mi di̱i̱t mi ci nɛ jiäk kɔn do̱r Nuäärä mi thuŋ nɛy. Ɛŋu bä lɛ bä waŋ lɛ ben guic ni dämaarɔ kä ta̱a̱ kɛ riɛk mi di̱i̱t mi te nhiamdä. Mi te nhiamdä, mi te nhiamdä kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr mi thuk do̱rä. Ɛŋu dee dɔk ben guic jɔk kɔn do̱r mi cual mi dee dɔr ben näk kärɔ. Pan tɛy kɛ riɛn mi gatdä jɛ lat. Dho̱l cɛ share biɛ jɛ kä video cɛ share pan. Cɛ lar ɣöö kɔn Nuääri. Ram mi wäth. Cɛ wä bum jäkdɛ. Kä mi cɛ li̱w. Ca jɛ ŋal jäk. Ku jɛ lat kɛ dhɔl cual i̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ. Ci wä nɛmɛ lat jɛ gaat Nasir. Kä lat jɛ Junubin kɛn diaal. Kä lat jɛ gaat Nuäär kä ŋuan. Gat ɛn ma mual diaal ɛmɛ thil mi dee rit kɛ jɛ lɛpdɛ nɛmɛ kä gaat kɛ diaal tekɛ thiec jɛn. Mi ɛ ko̱r mi ca tɛr kɛ kui̱ ran ko̱r ɛ tɛr ɛ Nasir Puɔt Ka̱a̱ŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n cäŋ mi duŋ tiit. Kɛn gat kɔn diaal i̱ ca yiɛn kä Jubɛ thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛŋ mi tɔt. Ɛ ko̱r dee jɛ mi bo̱o̱r kɛnɛ kuäärɛ kä wec. Kä ko̱ kɛ gaat Nasir ca kɔ yiɛn wut mi cɔal i̱ Salva Kiir. Mɛ yiɛn kɛ kɛn gat i̱ ciɛ ɣöö thilɛ kɛ ciɛ manä. Gat duany gɛk kä tekɛ ti rɔ̱ŋ kɛn. Dhɔra mi daan ciɛ dhɔra nɛy kɛ wut mi cär kɛ nɛy. Kä ci nɛy dee kɛ cieŋ mi cär kɛ nɛy. Mun mi ja ba nɛy gua̱ndɛ gua̱ndɛ ɔnɔ kɔ. Puɔt Ka̱a̱ŋ cärɛ kɛ riet ci lar gatdä ciɛ wun dee nɛy thop cärɛ kɛ kuan. Ŋa̱c jɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ ma tɛrɛ jɛ mäni in wee tëë kɛ wuni. Dhɔrɔ mi daan ci nɛy Salva Kiir dee moc kɛ ɣɔk kä ci nɛy dee läŋ mi nɛy pal yɛ Kuoth rɛy dhɔrɔ kä Nasir. Ɛ bi nɛy wä pal ɛ Salva Kiir a yɔ̱ŋ i̱ kööbɛ yɛ kulɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ci nɛy dee la̱t. Kɔn gat duany gɛɛkä. Duni ɛ ko̱r ɛ nyieeny kɛ kɔn. Ɛ ko̱r mi di̱i̱t kɛ nyieeny ni kɔn ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Ko̱r ɛ nyieeny kɛ gaat lɔɔkä. Ɛ ko̱r mi di̱i̱t kɛ nyieeny ni kɔn ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Ko̱r ɛ nyieeny kɛ gaat Pa̱a̱n Gak. Ɛ ko̱r mi di̱i̱t kɛ nyieeny ni kɔn ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Kä jɛn ɛn thok duël an kɔn Nuääri ci kɔn rɔ luäk. Ɛ ba guic ɛn ɣöö Binti wä thil ko̱r ɛn mi ɛ dɛm ɛ la nööŋ gaat lɔɔkä ɛ dam ɛ nööŋ ɛ gaat Pa̱a̱n Gak a nööŋ ɛ gaat Ji̱käny thil jɛ. Tɛr kɛn ɛ la kɛn. Kä bi gua̱a̱th yiëk mɛn bä kä Kuoth Nhial mi bɛ thuɔ̱k kɛ jɛ mi cär kɛn ɛmɛnɛ. Kɛ thil mi ci thok wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä bi gua̱a̱th yiëk ben kä Kuoth Nhial mi ba lony kɛ jɛ. Kɛn gaat tekɛ thiec jɛ. Cieŋ riöp ran ni ci bi tuul. Kɛ kuac luaac Kuɔth Nhial cieŋ ram bä dee luäŋ ruac kä media. Ŋa jɛ ta̱a̱ jɔk. Ɛn ma mual diaal Nuɛr kä ka jɔɔdɛ. Do̱rä min gɔaa ja jɔɔdɛ. Ɛ jɛn cä ji̱ gɔk ɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr cua pa̱k cäŋ ɛ ben com. Lɔcda tɛth kɛ mi cä kɛ ben com. Cä gat ɛ ben jiö mal yɛn dec in bo̱r dec malä dec rɛl gɔɔydɛ rɔɔd dec leny buɔ̱m ti diaal bä gat kä ben tuɔɔk rɛy dec kä mi cikɛ jak. Ɛmɛ cäŋ ɣä Kuoth Nhial bi mɛr kɔ ti bä puɔc kɔn mɛ Nuääri ɛ ba la ni graduation kun dhɔl. Bakɛ la ni pek puɔ̱n mɛn kun. Wun mi cuali Tholomon ca nɛn nɛn. Ɛ go̱o̱k Kuɔth mi ci Kuoth yiër. Cieŋɛ cɛ kuany kä gaat riöl ni ɣöö jɛn i̱ ba kuäär wiɛ teni Kuoth ni ɣöö muɔcä kɛ pɛl bä ruac do̱r Ithɛrɛl. Cu Kuoth Nhial ɛ ka̱mɛ. Canɛ liŋ ni ɣöö Tholomon puɔ̱nydɛ tëëkɛ män kur bärɔw. Kɛ luɔmdɛ ku däk tëë män ti ki̱th. Tëëkɛ wun mi gɔaa mi ci duɔ̱ɔ̱r ku lat ɣöö kuäni kɛ män ti nyin ŋuan. Jiäkä jɛ kɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec. Kä mi ci kɔn wä kuän kɔn bä kä riet Kuɔth mi cikɛ cuc kɛn gaat Ithɛrɛl män da̱ŋ bärɔw kan tekä cɔw kɛn. Bikɛ lim ni kɛ kɔn pek ni ɣöö bi nɛy da̱a̱p gat ku röm nɛy rɔ̱ rɔm kärɔɔdä. Jɛn tëkɛ tɔ kɔn thi̱n walɛ kɔn do̱r mi cualɛ Nuäär. Ji̱ lam ni jak guic rɛy tëkädu i̱ di̱n i̱ do̱r kä kuäni cam. Lam ni jak guic rɛy tëkädu i̱ ci pɛl i̱ ji̱n kä do̱r Nuäär kɔ̱kiɛn. Ji̱n ŋa̱c ŋɔam. Cu ja guic rɛy do̱n Nuɛrä gua̱a̱n ni ji̱n ɛ ci Nuɛrä kɔ̱kiɛn ɛ cikɛ gɔw. Komi yɛn guic yɛn kä Libya te a gaat diaal caŋ a jɛ a gaat Nuɛrä. Kä mara ko̱n nɔnɔ kä Tunis. Mi ji̱n guic yɛ duɔ̱p cɛr kɔn mɛ cɛ nɛ kɔn wul tin tɛt tɛt kɛ da̱mni. Nɛy di kɔn col wut cin lɔ̱ŋ gaat Nuɛrä kä di jur kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n. Ɛŋu? Bɛ la wa cua di̱n lia̱a̱ danɔni. Koci kɔn liŋ kɔn mi a kuɛn däma ca jiök ni wä ji̱n ɛ ji̱n ŋa̱ni cuɛ cuɛ nan Nuɛr ko jiök raan cua raan näk nɛy. Ko raan yɛ pak cɛ riŋ kä nɛy ti ko ci kɛn däk ɣɔr. Cuɛ go̱r bä riŋ kä Nuɛr cu kulɛ kɛn jɛn cu gat kɔn näk ma kɛn cu dulis. Dee jiö yɛn Nuɛr diaal rɛy da̱a̱m ni gua̱a̱m a tet kɛ da̱a̱m ni thi̱n ani. Ji̱ raan mi ci cieŋ rɛy nɛn kɔk kiɛ la rɔɔdɔ a kɔk. Ciɛ wee ci kɔr ŋäc. La ja̱ŋ i̱ ji̱ thil i̱ jɔk mi bi ŋa̱ lor. Raan mi thil i̱ jɔk mi bi ŋa̱ lor la rɔɔdɔ a kɔk kɔn ŋäc ni mëë dan ti na rɛy tɔ̱rä. Yɛn bia rɛy tɔ̱rä. Puɔ̱ny juac ɛmɛ juac juac puɔ̱ny juac ɛmɛ cärä kɛn ɛmɛ la ja̱ lath piny nɛmɛni. Ba lath piny nɛnɛ mi ca lath piny ram ɛ ciɛŋ ŋa̱l dɔ̱ny ba lar wee cɛ guur kuɛth. Ala nyin kɔn tëë tëk ni mëë dan gaat kä bi cäŋ ban bäkɛ kui̱n yɛ. Mi wä lɔcdɛ jakä tɛt bi ala tëk dan ɛ tëk ni mëë kɔn nyär. Mëë go̱r ɛ go̱r kɛ ni mëë yɛn a gak ɔ tëk kui̱ go̱r ikun nyiey yɛn kɛ wun mi kɛn ɛ kuɛn. Ɛ buar mi di̱i̱t lɔ̱ŋ yɛn gaat kɔ dee tini ni kɛ yɛn nyiet dee. Bi dho̱l mi kɛn ɛ kuɛn bi ɔ gam. Mëë dan mi ɛ ji̱n nyal a cuk rɔɔd ba wi̱i̱ tak ɛ gua̱a̱ bi rɔ moc kɛ bi̱i̱ mi gua̱a̱. Thilɛ mi dee wä dɛp kɛ nyam mɔ cäŋ cɛ liŋ ɛ go̱r car. Thilɛ jɛ cɛ dee tuɔɔk. Kä te ciaŋ ku lɛl cian i̱ pal lɔ̱ŋ. Kɔn muɔɔrikun mɛni guurikun bä tekɛn thi̱n. Wa nyal nyieny ni kɛn nyam mi dɔ̱diɛn. Ɛ bi ba yɛ kua poth kɛn ni kä media. Ɛn cɛ wä kɛn gaat ti manikiɛn ka weni. Kä ji̱n mi ci ku jiɛn i̱ ben kä Tunis, i̱ ben kä Libya, ci wä kä Egypt, ci wä weni. A luth kä do̱r mi cɔal Nuɛr ci gua̱a̱n jɛn lɔ̱ŋ. I̱ ɣöö ji̱n mi tëk rɛy tëk kä gua̱a̱n ɣöö ji̱n bi do̱r mi ti thi̱n biɛ luɔth. Kɛ ɣöö kɛ̈ŋ mi gɔaa gua̱a̱n jɛn lɔ̱ŋ kä kɛ̈ŋ mi jiääk. Ɛn i̱ ɛ Kuäär Yecu Kritho ɛ yɛ puɔth. Ba ben jiɔkni yɛ Nuäär ɛ kɛl ca rɔ̱dan jiɛn kɛl kɛ lɔc kɛl kɛ nhök kɛl. Kä dhɔn Nuäär ci rɛ mi cä lar wän mi tëëkɛ nyumuɔɔr mi ci nɛn dap kɛ gat ɛ cɔwdu waŋni mɛ cuc ɛ nin thilɛ gua̱a̱ bɛ wä thi̱n. Cɛ buɔ̱ɔ̱r dap kɛ jur. Bɛ dam ni kɛ wun Nuäärä. Ko̱ŋ i̱ jɛ wä cɔwdu ya naŋ ni mɛ nakä jɛ mɛ dan wä cɔwdu kärɛ lieth ɛmɔni ɛ Kuoth kän mɔ ko̱ bɛ dhɔrun bɛ bɛ dap. Kän ɛ Kuoth. Yɛn nyiɛkä diaal nɔ kä Lɔw Nuäär raan waŋdɛ ci nin kɛ nyiman. Kä mi tëë mi tɔn mi ci kuäär mal i̱ ɛ ka̱m kä gaat dämuɔɔr tɔn cuc kɛn ciɛ dämuɔɔr dap ji̱ kɛɛl ɛ in ɛ gat Nuäärä. Gua̱c cɔwdu baŋ tɔ jek thi̱n alam ja jɛ ɛn mi lɛl ka̱m ji̱ gual ŋa̱th. Jɛn yieen do̱n Nuäärä mɛtdan. Ci nɛ yieen kɔn ɛ ti man ɛ kɛ kɛ riɛm no. Ni ji̱n mi tɔ̱ ti ŋuan la tha̱a̱ŋ kɔ kuak kɛn bä ka̱m ŋa bua̱ kɛn kɔ kɛn la wä lɛl. I̱ thar bɛ dap, i̱ thar kä jɛ bɛ dap. Cäŋ ci dɔw wee ca dap bɛ cɛ di̱t. Bi ku wee jɛn dɔw mɛ lɛn ɛ la ka̱n bi yaŋ loc kä gua̱n bɛ dɔw mɛ bɛ lɔ̱l loc ci yɛ mɛn mi ca nyiek ku kuɛn. Kä nhök ɛmɔ mi dap kɔ kɔn tëë rɛy riɛmdan kɔn rɛy ti cual i̱ Nuääri. Ŋu dee kɔr kul bä lo̱k ɛ jɛ man i̱ canɛ. Lin wä mɛ ca dee mɛ mi dɔ̱ŋ tit. Ɛŋu cu nɛy dee ŋuan yu ben cäŋ nɔnɔ mɔnɛ ci nɛ mɛ cu te nɛnɛ la cäŋ ji̱n cäŋ a kuɔth kuɔth nɛnɛ. La gak kɛ na cäŋ. Biɛ cu lo̱k kä tet i̱ ci thatdu ciɛ lath kä than mi a cä wä nɛnɛ kä ji̱ Gambɛl. A kuɛ̈rä wä nɔŋ cuet anɔŋ rɔ bi yay nɛth ɛn dholi. Bi yay nɛth mɔ gaat ben cam cäŋ gaat cikɛ riɛŋ. Ti kɔn bi yay nɛth kɔn Nuääri. Kä Nuäär lo̱k kɛ rɔ̱diɛn. Buɔth in cieŋ Nuäärä mi gɔaa cieŋ Nuäärä la buɔth in ɛn puɔ̱ny gat ɛ gat mi jäl nɛ wi̱c carɛ bi la. Ber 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 gatdä. Ber duŋ ti dee ji̱n di gat ŋa. Ber moc ti di kɛ kä wac ɛmɛnɛ. Bɛ jɔmä kä. Jɛn tiɛŋ Nuäärä mɛ tëk kä. Ko ca kan dap bi nɔnɔ mä gat kɔn lanɛ kɛ nɛ kuɔth nhial. Ko ca wä bi do̱r ɛ ben, bi do̱r ɛ thok, bi do̱r ɛ nyɔk ɛ ben. Kɔn ni ti lanɛ jɛ kɔn tëk tëk ɛ Nuäärä. Tëk kɛ wut mi ci nɛ jiɛk mɛ nɛ kä di̱i̱m. La kɔn kɔn i̱ di cual i̱ cieŋ waŋ dhɔra burunɛ nɛ kɛn. Wut cieŋ jɔl. Cɛ wee hee komi la ja tuɔk ɛnɔ kɔn pan a wee guuni pek jan nu cin mi te nɛ gɔ cin pek raar. Cɛ wee ciɛ marä gaat cieŋ waŋ. Jɛn wut cieŋ waŋ a ti cɛ wee ko̱r cieŋ bɛ tuɔk gɔ kä mɛn kun a guamɛ cɛ wee bɛrɛ ma thin mi wun dhɔrun mɛ cɛ ram bi ko̱r riec. Ca thiec kɛ ŋu. Cɛ wee kä ŋu yɛn cieŋ ruth alɔŋ nɛ mɛnɛ. Ala kɔn kɔn i̱ di cual i̱ cieŋ waŋ, cieŋ waŋ kuɛn kɛ rɔ̱diɛn kɛ rɔ̱diɛn. Kɔn nyi di cieŋ waŋ kä kɔn mɛn cieŋ waŋ. Ala kɔn ni nɛ kɛ cieŋ mi cual i̱ Nyaduol Gatluak, Rɔbek Nyaduol Gatluak. Te nɛ cieŋ mi cual i̱ Nyakɔŋ Liɛth, ni a guic mɔ mi cual i̱ Canada, ci Kuoth naŋ kä Canada. Mi ci nɛy ku ben kɔn gua̱a̱r ɛ gua̱a̱mɔni ca kua ku riöp piny ɛ ji̱ kɛn nɛy ku lath piny ɛ gua̱a̱mɔni. Bikɛ ku jiɛɛn kɛn manä kɔ ti di̱t tɔ̱ni thaar jiath in di̱t tɔ̱ni jiath mi di̱t jiath compound na da mi da gaat kɔ diaal thi̱n. Kä mi ci nɛy wä ŋa̱nɛ kɔn cieŋ waŋ ci nɛy wä ŋa̱nɛ bi nɛy ŋa̱r gua̱a̱k kɛn nyin ŋa̱r diɛn nɛy la̱n gua̱a̱k kɛn. Mëë ciɛ guic jɛn ɣöö kä män cieŋ waŋ kɛn kɛn nyieeny kärɔɔdiɛn. Cɛ wä ciɛ ma̱r kä cieŋ waŋ mi dee dɔm ni ciɛndun ɛni. Ɔ kɛn män kun nyiɛny kärɔ̱. Kɛn nyim di la gua̱rkɛ ni jɛ ba cam gua̱k kɛn ni ŋulɛ la gua̱r ni gura ji̱ cɛn ni gan gua̱r ni la tuarɛ kɛn kɛ nyit kɔ kɛ ji̱ tuarɛ. Cunɛ cieŋ mɔ cunɛ yiɛn kɛ jɛ cuanɛ guic ɛn weri kɔkiɛn. Ɛn ɣöö dee ciaŋ ni cual cieŋ waŋ dee dɔp kä dim. Mɛmɛ ci dimɛ mɛmɛ cɛ jiɛn ɛ ca na lɛl mɛ ci kumɛ dan mɛ cupɛ ca na ɣöth. Cɛ lɛ cik cieŋ waŋ dee nɛn cik cieŋ waŋ gakɛ. Mɛn dit tɔ̱ bikɛ kuak ɔ ka̱n bi kɛn kɛ lak ba wä cɛn ti kɛ cɛn ŋak tɛn ti kɛ cɛn ŋak tɛn mɛ kɛ duŋ ŋak. Kɛ lɛl nɔ gua̱th tɔt ɛ piny ba cɛn nɛ niɔ̱ŋ ni bun ɛmɛ dit. Kä kɔmpanɛ la kɔn mi nɛy kɛɛl. Ram mi ci yiöt tok ɛ walɛ kɛ nhiam kun ɛmɔ cɛ bi lɛl bi nyɔk ni yiöt mi ji̱ di̱t kɛ nyɔk. Kä kun a cam nɛy cin. Kɛ tɛ̈th lɔaac a ciɛ ben duɔl gɔ̱r a dhɔl pay ɛmɛ duɔl gɔ̱r bia muɔrɛ dun kɛ ɣa̱t ɛ dhin ca lɔp gua̱a̱mɛnɛ. Ba cam cin kun bä thuɔ̱k. Dhɔl kɔk kɛn nyi̱t ɛ kɔk kɛɛl. Jɛ tëkɛ tëkɛ nɛy ɛn cua Kuoth cuŋ la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ a rɛp rɔɔdɛ. Kä cu lɔc tɛth nyi̱t kɔ tëë di̱t tëë kun ɛ lɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ko̱ cikɛ nɛy ŋiɛc ɛ gɔaa. Ni ji̱n mi gat cɔl ɛ kueth. Ba ji̱ ben luäk jɔ ba.